Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Арҵаратә программа инақәыршәаны, аҵаҩцәа рдыррақәа еиҳа инарҭбааны реилкааразы аҵара аминистрра имҩаԥнагоит ашколтә амаҭәартә олимпиадақәа. Сынтәатәи аҵара шықәсазы иазгәаҭаз амаҭәарқәа ролимпиада хыркәшоуп. Избан изымҩаԥыргои олимпиадақәа? Иззырхои иара? Насгьы хықәкыс ирымои? Уи зхы алазырхәыз аҵаҩы инаҭои? Иааидкыланы, сынтәатәи аҵара шықәсазы амаҭәартә олимпиадақәа шымҩаԥысыз ҳалацәажәоит ҳдырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы. Уажәы, ишаԥу еиԥш, ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥсны аҵара аминистрра азеиԥш азанааҭтә ҵареи рыҟәша аиҳабы Марина Иполит-иԥҳа Барамиа. Аԥсны аҵара аминистрра аԥсуа бызшәеи алитературеи рспециалист хада Валентина Ҳалбаҭ. Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Ԥоҭа-иԥа Амҷба. Аԥсны аҵара аминистрра абаҩрҵәыреи аспорти аррақәа рынҵатәи зыҟаҵареи рыҟәша аиҳабы Аслан Қәҭиа-иԥа Ҭаркьыл. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, ихыркәшоуп ашколқәа рҿы амаҭәартә олимпиадақәа. Марина Иполит-иԥҳа, раԥхьатәи сызҵаара шәара ишәзырхоуп, иааидкыланы иҳашәҳәарц сҭахуп лкаақәас ишәымоу, ишԥамҩаԥыси сынтәатәи амаҭәартә олимпиадақәа, насгьы хыԥхьаӡарала иугозар, заҟаҩык аҵаҩцәа уи рхы аладырхәуеи? Иҭабуп азҵааразы. Ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа иналагӡаны аҵара аминистрра имҩаԥнагоит ашкол хәыҷқәа рзы амаҭәартә олимпиада. Ҳара имҩаԥаагоит олимпиада 12 маҭәар ала, ари аԥсуа бызшәа, абызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рзы, аурыс бызшәеи алитературеи, аерман бызшәазы, Аԥсны аҭоурых азы имҩаԥаҳгоит, аматематика, афизика, агеографиа, ахимиа, абиологиа уҳәа абас ирацәаны англыз бызшәа налаҵаны. Ари олимпиада мҩаԥысуеит ахәыҷқәа 10-тәи, 11-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы. Иара убас убри аамҭазы имҩаԥаагоит олимпиада ашкол хәыҷқәа аԥшьбатәи акласс аҿы итәоу, уи мҩаԥаҳгоит аԥсуа бызшәа аԥсуа сектор аҿы, аурыс бызшәа аурыс секторқәа рҿы, аерман секторқәа рзы аерман бызшәа, нас аматематика асекторқәа зегьы рзы. Иааидкыланы иаҳгозар, сынтәа араионқәа рҟынтәи иҳауеит ахәыҷқәа рсиа 838-ҩык. Убарҭ рахьынтәи зхы алазырхәыз ҟалеит 765-ҩык, нас амзызқәа уа ирацәан, ичмазаҩхаз ҟалеит, нас абри азы еиҳа имаҷны рхы аладырхәит, 71-ҩык рыла, аха алҵшәақәа бзиангьы иаадырԥшит, сынтәа егьырҭ ашықәсқәа раасҭа иаҳгозар. Ус раионла иаҳҳәозар, еиҳа ирацәаны зхы алазырхәыз алаҳкаар ҳалшоит ақалақь Аҟәа, Гагра араион, Гәдоуҭа араион. Актәи ашкол, нас ари абазатә школуп, аҵара аминистрра иаҵанакуа, зынӡа хыԥхьаӡарала зхы алазырхәыз маҷуп, аха алҵшәақәа даараӡа ибзиоуп, зынӡа 30-ҩык ахьыҟаз, иаҳҳәар ҳалшоит, 50% убрахьынтәи ахәыҷқәа аиааира ргеит ҳәа. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, абри иарбан маҭәару еиҳа аԥышәара змаз, нас сиала иаарышьҭыз аҿы агеографиеи Аԥсны аҭоурыхи зегь раасҭа ирацәаҩын зхы алазырхәыз, аха Аԥсны аҭоурых аҿы аиааира згаз рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷхеит. Уажәы иаҳҳәап, Аԥсны аҭоурых аҿы рхы аладырхәызгьы 78-ҩык, аиааира згаз зынӡа фҩык роуп иҟоу. агеографиа азыҳәан 76-ҩык азы рхы алархәны аиааира згаз 14-ҩык ауп. Нас уи адагьы аиааира азы хәыҷык абалқәа ззагхаз урҭгьы нас аԥхьахәқәа ираҳҭоит, ааҩык ыҟоуп агеографиа азы, быжьҩык ыҟоуп Аԥсны аҭоурых азыҳәан. Аԥсуа бызшәа азы иаҳҳәозар, 43-ҩык роуп иалахәыз, уи нас Валентина Авксентиԥҳа иаҳа инарҵауланы аҭак ҳалҭап, избан абас рхыԥхьаӡара змаҷу, егьи еилкаа иҟалҵаз ҳалҳәозар акәхап. Убрахьынтәи аиааира згаз 11-ҩык ыҟоуп аԥсуа бызшәазы. Аԥсуа бызшәа иаԥсуам школқәа ҳәа уигьы хазы имҩаԥаҳгоит, уа аурыс школқәа, аерман школқәа, урҭ рзыҳәаны имҩаԥган, ҽа материалк рыдгалан, уа аиааира згаз 14-ҩык ыҟоуп. Атәым бызшәазы аиааира згаз 15-ҩык ыҟоуп. Абиологиеи ахимиеи, нас уагьы 90-ҩык рхы алахәын, иазгәасҭарц сҭахуп, зегь раасҭа аиааира ахьааз ахимиаҿоуп. 18-ҩык аиааира ргеит. Сара абри еиҳа аиааира зыргаз абри амаҭәар азы ҳәа сгәы иаанагон, нас шәара ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ахәыҷқәа иалырхуеит иахьҭало амедицинатә институтқәа рахь егьи, нас уа еиҳа рҽазыҟарҵоит абри амаҭәар алазы, абас сара алкаа абас иазыӡбеит, ахимиазы абас ибзианы алҵшәақәа ҳауит ҳәа. Заараӡа рхыԥхьаӡара маҷын математикеи физикеи азы ахәыҷқәа алахәыз, математиказы 18-ҩык ракәын иҟаз, афизиказы 16-ҩык ыҟан. Иазгәасҭарц сҭахуп, аматематиказы аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса аиааира згаз ҳамаӡамызт. Даараӡа убри сгәы снархьуан, сынтәа хҩык аиааира ргеит, ҩыџьа хәыҷык аиааиразы абалқәа рзымхеит, урҭгьы аԥхьахәқәа раҳҭоит. Абас ҳалацәажәозар. Ус акәымкәа, раионла аиааира згаз ҳәа ҳахәаԥшуазар, ақалақь Аҟәа аиааира згаз рхыԥхьаӡара 68-ҩык ыҟоуп. Гәдоуҭа араион, уи аиҳабыра классқәа рҿы, аԥшьбатәи классқәа рҿы 30-ҩык ыҟоуп. Гәдоуҭа араион аиҳабыра классқәа рҿы 11-ҩык аиааира ргеит, аԥшьбатәи классқәа рҿы жәҩык. Актәи ашкол, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аиааира згаз аиҳабыратәи классқәа рҿы 11-ҩык ыҟоуп, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы ԥшьҩык ыҟоуп. Процентла иуҳәозар, ақалақь Аҟәа 36% зынӡа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара аҟынтәи аиааира ргеит, ахәыҷқәа даараӡа иазыҟаҵан. Абри иазгәасҭар сҭахуп, нас араионқәак аҿы еиҳа имаҷуп, аинтернатқәа ҳгозар, нас аҭагылазаашьа бзиақәа зыԥҵәаны иҳамоуп, уа акружокқәа ыҟоуп, егьи, аха сынтәа даара угәы унархьыртә еиԥш алҵшәақәа ԥсыҽын. Зынӡакыс иаҳҳәап, Калдахәарантәи зынӡакыс иҟаӡамызт, Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аӡә иоуп иалахәыз, Гагратәи алицеи ԥшьҩык роуп иалахәыз, анкьа ари алицеи аҟынтәи имаҷымкәа ахәыҷқәа аиааира ргон, сынтәа уа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иалахәыз аиааира згаз имаҷуп. Ус иаҳҳәозар, нас араионқәа рҿгьы избан иаҳа имаҷны аиааира зыргеи ҳәа сара сгәаҭаны абас исымоуп, араионқәа рҿы абарҭ акружокқәа маҭәарцыԥхьаӡа еиҿкааны иҟаӡам. Убри араион ахадара иазгәаҭаны, убри аԥара азоужьны, убри акружокқәа хымԥадатәны иҟаҵатәуп ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп аҵара аминистрраҿы аспециалистцәа. Избанзар, ари олимпиада уи ашкол аҩныҵҟа аурок иҭагӡаны дузазыҟаҵаӡом ахәыҷы. Ари хәыҷык апрограмма инахырыҳәҳәаны, инарҵауланы абас ахәыҷы идырра ыҟазароуп, убри азы ма профильтә классқәа аарттәуп, ма кружокқәа аарттәуп, иҵегь еиӷьны аҭагылазаашьа ҳаурц азыҳәан. Уи иҵегь иацаҳшәҵарц сҭахуп, анаҩс уажәы Очамчыра араион аҟынтәи ахаҭарнак далахәуп, иҳаиҳәарц сҭахуп, нас ишԥамҩаԥыси шәраион аҿы хаҭала амаҭәартә олимпиадақәа, насгьы аҵаҩцәа иарбан маҭәарқәоу иаҳа иахьырацәаз? Иҭабуп. Амаҭәартә олимпиадақәа, нас, ишдыру еиԥш, хы-етапкны имҩаԥысуеит. Ԥхынҷкәын мза азыҳәан ашколқәа рҿы актәи аҭыԥ, актәи атур мҩаԥысуеит. Уа аиааира згаз асиақәа шьақәыргыланы, аҩбатәи атур араионтә мҩаԥаҳгоит. Уажә сынтәа иаҳҳәозар, 155-ҩык, 155-ҩык анҵаҩцәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы иалахәын, аԥшьбатәи акласс аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа, аматематика, нас егьырҭ уажәы хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, аԥсуа бызшәеи алитературеи иалахәын 26-ҩык, иаԥсуам ашкол аԥсуа бызшәа фҩык, аурыс литература бызшәеи 16-ҩык, англыз бызшәа ааҩык, аҭоурых азыҳәан иҟан 18-ҩык, агеографиа 17-ҩык, аматематика хыԥхьаӡарала уҳәозар ирацәоуп, 19-ҩык ыҟан, афизика 11-ҩык, абиологиа азыҳәан иҟан 23-ҩык, ахимиа 11-ҩык. Ну, хыԥхьаӡарала ахәышьозар, хыԥхьаӡара аагәышьоуп, аха нас аҩбатәи атур мҩаԥганы, аихшьалақәа аныҟаҳҵа ашьҭахь, ушьҭа аиааира згаз ахԥатәи ареспубликатәи ахь ицо, урҭ рхыԥхьаӡарала ҟалеит 82, урҭ рахьынтәи иазгәасҭоит, 22 ҩба-ҩба маҭәар ирылахәын, хмаҭәарк ирылахәызгьы аӡә даан. Шәгәы ишԥаанаго, нас, араион азыҳәан ахыԥхьаӡара маҷума, ирацәоума егьырҭ ашықәсқәа? Ахыԥхьаӡара егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иаҳҳәозар, имаҷуп ҳазҳәаӡом, амала, нас, ахаҭабзиара ҳҳәозар, уи даҽа зҵаароуп. Аха ус, ашколқәа, ну, акык-ҩбак рыда ашколқәа зегьы рхаҭарнакцәа алахәын. Араҟа иалоуп Очамчыратәи ашкол-интернатгьы, аҵаҩцәагьы абра иалоуп. Ақыҭа школқәа рҿы рҟынтәи ахәыҷқәа ыҟазма, урҭ рацәазма, иаҳҳәап, изеиԥшроу ақыҭа школқәа рҟынтәи иаауа ахәыҷқәа рдыррақәа? Уажә еиҿҳарԥшырц сҭахӡам уи ақалақь школи ақыҭа школи ҳәа егьа ус Уажәы ҳара 26 школ ахьҳамоу араион аҿы, ақалақь аҿы, нас ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоу ҩ-школк роуп, Очамчыратәи аҩбатәи урыс школуп, аԥшьбатәи ашкол, уи ҩ-секторкны иҟоу школуп. Егьырҭ иаанхаз зегьы ақыҭа школқәа роуп, амала абра аерман школқәа маҷк хәыҷык ихьысҳан иҟоуп, рхы аладмырхәит сынтәа, маҷын, ну, аиааира згаз ҳәагьы ҳзаармышьҭит. Егьыс еиҳарак ақыҭа школқәа иҟоуп, школқәа 10-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ахьалахәыз еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы. Ну, алҵшәақәа ртәы ҳҳәозар, еиҳаракы аԥсуа бызшәеи алитературеи азыҳәан ицәгьамызт, урҭ быжьҩык аиааира ргеит ҳәа ареспубликатә ахь иаҳашьҭит. Иаԥсуам ашкол аҿы уа хәыҷык, нас, ҩыџьа ракәын. Ну, зынӡа 82 араион аҟынтәи абрахь. Аха ара Марина Ипполит-иԥҳа ишазгәалҭаз еиԥш, алҵшәақәа иҵегьы еиӷьзар ҳҭахгәышьан, аха, ишазгәарҭаз еиԥш, арҵаҩы егьи атәыла ирбгаргьы, аурок аҳәаақәа мацара ирыҽҭагӡаны, акласс нҭыҵтәи аусура ыҟаӡамкәан, ус ицәгьоуп. Уигьы, нас, уажәы аԥсуа бызшәеи алитература азыҳәан хәба-фба школ рҿы арҵаҩцәа, нас, хәыда-ԥсада акружокқәа мҩаԥыргоит. Иара убас, иаҵшьны исҳәоит, Аӡҩыбжьатәи ашкол аҿы абыржәы аус адыруан адраматә кружок, анкьа иҳамагәышьан, уажәы иҟаӡам, аха убра алҵшәагьы бзианы иаадырԥшит, абыржәы мышқәак раԥхьа убра ҳусура алҵшәа шәҳарбоит рҳәан, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ироман «Камаҷыҷ» иалхны, абас аспектакль ахәыҷқәа маҷымкәан иалахәны, абас уигьы нас амаҭәар абзиабарагьы ҳәарас иаҭаху ирнаҭоит. Егьырҭ Ҷлоутәи абжьаратә школ кружок аус ауеит, егьырҭ ашколқәа рҿгьы иҟоуп. Аха неиҩымсрада зехьынџьара иҟоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Нас ара иахьышәҳәоз, сынтәа иалышәкааит агеографиа маҭәар, ахимиа маҭәар, уи хымԥада даараӡа ибзиоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит хымԥада. Аха аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы алҵшәақәа маҷк, уи дыргәырӷьартә иҟам, излашәҳәаз ала, нас ахыԥхьаӡара аганахьала зҽалазырхәыз, аха изеиԥшраз аҵаҩцәа рдыррақәа, иара аԥсуа бызшәа иамоу апроблемақәа рҿырԥшны иаҳгозар? Апроблемақәа есышықәса апроблемақәа иаҳа рыҽдырҭбаауеит аԥсуа бызшәеи алитературеи азы. Сынтәа иааидкыланы ах-класск 8-тәи, 10-тәи, 11-тәи аҿы ҳахәаԥшуазар, 50-ҩык ракәын иҟаз иааидкыланы. Ареспублика зегьы. Ареспублика зегьы аҿы. Еиҳарак еилыскаар исҭаху убриоуп, ҳара ҳазхәаԥшуаз, хадарагьы заҳҭо, 11-тәи акласс аҟны итәоу ахәыҷқәа. Насгьы сынтәа ҳпоет ду, Аԥсны жәлар рпоет Дмитри Гәлиа 150 шықәса ахыҵра инамаданы, еиҳараӡак азҵаарақәа ишьақәсыргылоз шьақәгылан Дмитри Гәлиа ибиографиеи ирҿиамҭақәеи, нас афольклори азҵаарақәа рҿынтәи. Убри апоет ду изкны иҟарҵаз араионқәа рҿы агьи акыр ирныԥшит уҳәартә иҟоуп ахәыҷқәа адырра аганахьала. Аха 11-тәи акласс итәаз рдырра цәгьамкәан иаадырԥшит. Еиҳараӡак ара Иполит-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, актәи ашкол, ақалақь Аҟәа актәи ашкол аҟны, 11-тәи акласс аҟны хәҩык ахьаарышьҭыз рыхәҩыкгьы актәи аҭыԥ ргеит, аиааира ргеит. Ахәыҷқәа рзыҟаҵара даара ибзиан, сгәы ираҳар даргьы ргәы иаахәозар акәхап, рҩымҭа ацқьашьа, русумҭа амҩаԥгашьагьы уҳәа иалукааратәы иҟоуп. Ус егьа иҟазаргьы, нас, жәара исымҳәарц залшом, аинтернатқәа, ҳара еиҳарак ҳазқәгәыӷуа аԥсуа интернатқәа, арактәи интернат, Очамчыратәи иаԥсуа интернатуп Калдахәара. Иаԥсуоуп анырҳәа, ахәыҷқәа рыфа-рыжә, рааӡара, рныҟәгара зегь ԥсышәала ицоит. Иаҳа абжьааԥны, асовет мчы аныҟазгьы, еиҳарак зхы аазырԥшуаз актәи аинтернат акәын Аҟәатәи. Аха сынтәатәи ала абарҭ еиқәысԥхьаӡаз аинтернатқәа рҿынтәи аӡәы заҵәыкгьы рхы аладмырхәӡеит, еиҳарак 11-тәи акласс ауп сара сызҿу. Убри угәы ихнашьыртә иҟоуп, угәы ихнашьыртә иҟоуп даараӡа 11-тәи акласс Гагрантәигьы ахәыҷқәа иҟаӡамызт. Ҳәарада, ҳара ҳазқәгәыӷуа, нас араионқәа ҳазқәгәыӷуа, Очамчыреи Гәдоуҭеи. Гәдоуҭагьы аӡәык-ҩыџьак роуп акәымзар, Очамчыраагьы зынӡа имаҷын иалахәыз, 11-тәи акласс аҟны иалахәыз. Аҟәа ақалақь 10-тәи ашкол Нестор Лакоба ихьӡ зхуи Дмитри Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи ашколи роуп уажәы ақалақь аҿы 1500-ҩык инреиҳаны иҭоуп абарҭ ашколқәа рҿы. Рыҩбагьы еидкыланы акәымкәа, хазы-хазы. Аха даараӡа имаҷуп. Зҽалазырхәыз рҿынтәи аиааира згазгьы урҭгьы маҷуп. Ахәбатәигьы аԥыхьақәа реиԥш сынтәа активла рхы аладмырхәӡеит. Есааира абри ахьысҳәара даара ҳгәы ҳнархьуеит. Иашаны иазгәарҭеит, сара аматериал анеиқәсыршәоз еиҳараӡакгьы ишысҳәаз еиԥш, нас, афольклор, абри ажәаԥҟақәа, ажәа рццакқәа убрахь, абри ашкол апрограмма анҭыҵ, абызшәа адырра убри иахь ирханы иҟан ҳхәыҷқәа, сара ишысҭахыз еиԥш рхы рзаамырԥшит. Саҭамыз, уи уажә азҵаара ҷыдала иҵегь ишәысҭар ҳаланагалар ҳәагьы сшәоит, аха нас изыхҟьои? Аԥсуа бызшәа азыҳәан аԥсуа школқәа ҳамоуп, аԥсуа рҵаҩцәа ҳамоуп, ашколтә программа, убригьы олимпиадаҿы ахәыҷқәа ишахәҭоу еиԥш рхы рзаамырԥшызар, ари иаҳәо. Изыхҟьо, жәара ҳалацәажәо ҳалагар, изыхҟьо рацәоуп. Хыхьынтә ҵаҟа ицоит абри абызшәа аԥыжәара амазароуп, абызшәа ахархәара амазароуп. Насгьы ҳара ҳанҭ ахәыҷқәа шәымбо, уажәы Урыстәыла даараӡа ибзианы аус руеит. Ируеит закәи, заа 10 рҿы, 8 рҿы интәоу нахыс ахәыҷқәа ирышьклаԥшуан. Ашкол аҟны зегьы ахәыҷқәа аҵара рызҵаӡом, ус ами? 20-ҩык ахьтәоу, ҩыџьа-хҩык, хәҩык рҿынӡа. Убырҭ алкааны изхьадырԥшуеит. Медицина уҭахума, економика уҭахума, аҭоурых, аиурист рҳәа, рҭалара мариахеит. Урыстәыла ахәыҷқәа рҭаҵара мариахеит, еиуеиԥшым иаарту аинститутқәа рацәахеит, ауниверситетқәа рацәахеит. Убри аҿынтә сара излагәасҭо ала, ҳхәыҷқәа иаҳа хырхарҭа-харҭоу аҭаацәарагьы иаҳа иҟарҵо атәым бызшәеи аурыс бызшәеи егьи рахь иаҳа рхы кыдуп. Ҳара ҳуниверситет аҿы иҟан уаанӡа, Гәырамиа министрс даныҟаз иалеигалан, абраҟа аиааира згаз ахәыҷы ԥышәарада ҳа ҳуниверситет аҿы дрыдыркыло, уажәы уигьы хәыҷык ихьысҳахеит, дара рхала имҩаԥыргоит ауниверситет. Абригьы ҳаимадазаргьы бзиан, ҳәарада. Нас, исымҳәаргьы сгәы иауам, убри аԥсуа иааиз ахәыҷы иӡыргара аҭахуп. Иӡыргара захьӡуи? Ԥыжәарак имазароуп, теледырраҭара аганахь днаганы, интервиук имхны, агьи иааиз хәба-хәба нызқьгьы ҳазрымҭаӡо, рџьыба иҭаҵаны. Ну, ажәакала, абри иаҳа инициатива ҟаҵаны, иаҳа ишьҭыхтәуп абызшәа, азхьаԥшра аҭахуп. Ажәакала, аԥҟарақәак иԥсахтәы ыҟоуп, излашәҳәо ала. Иԥсахтәуп. Нас, иахьыҟоу шәымбо, ԥыхьа Асовет мчы анааз апарламент аҿынтәи ашықәсаны рылалан ашколқәа гәарҭон, абызшәа, аԥсуа литературеи абызшәеи рҭагылазаашьа гәарҭон. Убырҭқәа зегьы ҳара ҳаԥсыҽхеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит аконтроль аҟаҵараҿы. Аҳа, убри еиҳараӡакгьы убриоуп изхароу ҳәа шәыԥхьаӡоит, нас, агәаҭарақәа маҷны иахьымҩаԥырго. Ахәыҷқәа рхы кыдуп аҳәаанырцә, ахь рхы кыдуп. Араҟа аԥсуа филологиахь инеиуа маҷуп. Аолимпиада амаҭәартә анаҳҳәо, иалагалаӡам абаҩрҵәыра. Аха, нас, шәара имҩаԥыжәгоит, аҵара аминистр имҩаԥнагоит аспартакиада ҳасабла, сынтәатәи ашықәсазы, иахьынӡаздыруа, абри ҩба-хԥа шықәса ҵуан имҩаԥышәымгеижьҭеи, исымоу аинформациала, ааи, сынтәа, нас, имҩаԥыжәгеит, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, аспартакиада аганахьала ишәҳәозар? 2003. Ааи, сынтәатәи аҵара шықәса. Аԥсны аҵара аминистр есышықәса имҩаԥыргоит ашкол хәыҷқәа рспартакиада. Ари ашкол хәыҷқәа рспартакиада еихшоуп ҩ-хшарак рыла, ҩ-етапк рыла. Актәи араионқәа аҵара ҟәшақәа рнапхгарала имҩаԥысуеит араионтә ашкол хәыҷқәа рспартакиада. Убраҟа иалкаахаз ашкол хәыҷқәа рыла имшьақәыргылоуп еизго акомандақәа. Аԥсны аҵара аминистр, ҳара ҳалагеит ари аспартакиада 2003 шықәса рзыҳәан ҳалагеит. Актәи угәы иахәаратәы иҟоуп есышықәса ишазҳауа ашкол хәыҷқәа рспартакиада иалахәылацәа рхыԥхьаӡара. Иаҳҳәозар, 2003 шықәса азын актәи аспартакиада анымҩаԥаҳгоз ҳара иалахәызҭгьы 500-ҩык, аспорт хк рыла. Ҳарҭ аҵыхәантә абри имҩаԥаҳгаз, ҵыԥх имҩаԥаҳгаз ашкол хәыҷқәа рспартакиада, уи иазкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 30 шықәса ахыҵреи, 15 шықәса аҳәынҭқарра азхаҵара ахыҵреи. Абраҟа ирылахәын 1200-ҩык ирзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа, 14 спорт хк рыла ишьақәгылан. Ҳарҭ есышықәса иазҳарҳауеит рхыԥхьаӡарагьы аспорт хкқәа рылагьы. Ҳарҭ Аԥсны иҳамоуп аԥсуа спорт, амилаҭ спорт хкқәа. Убарҭ рдыргара азыҳәан ҳарҭ есышықәса иалаҳаргылоит абри аспартакиада аҟны аԥсуа милаҭ хәмаррақәа. Иаҳҳәозар, абас ушьҭа 10 шықәса ҵуеит, аԥсуа милаҭ хәмарра абри ԥшь-спорт хкык рыла уаҟа иҟоуп алабашьа аршәра, ашьаҟа ахалара, ахаҳә арԥара, аҵаргылара ахыԥара. Иара убас ҳарҭ иалаҳгылеит ахыци ахампали рыла аицлабра. Ахәыҷқәа даара ибзиа ирбоит. Убри азҵаара шәысҭарц сҭахын, аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ишԥарзыҟоу ҳхәыҷқәа, ишԥарыдыркыло? Сара, ҳара иҳамоуп, ашәҟәы бзиа иҟоуп. Ари асовет мчы аныҟаз Ваханиа ҳәа Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны абаҩрҵәыра рзын аус зуаз ауаҩы ашәҟәы ҭижьхьеит. Хшәҟәыкны иҟоуп, аԥсуа еиҿыршәшәа, еихыршәшәа, убра зегь ануп. Абри ахәыҷқәа ҳарҭ ҳазлагаз аус иҵегь иацҳҵар ҳҭахуп. Ҳаԥыхьа иааиуа аҟны, ашықәс иааиуа аспартакиадақәа рымҩаԥаҳго иалаҳгалар ҳҭахуп. Ҳара иҳамоуп даара азҿлымҳара зуҭаша аԥсуа милаҭ хәмарра. Иаҳҳәозар, аимҵакьача. Абри уи аспартакиада иалоугалаанӡа имҩаԥгатәуп дара араион аҟны аицлабрақәа. Убас ҳгәы иҭоуп, иауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҭ аицлабрақәа рҟны даара бзианы рхы аадырԥшуеит Аҟәа еизгоу акоманда. Аҵыхәтәантәи аспартакиада аҟны имҩаԥаҳгоз актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәа еизгоу акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Гәдоуҭаа, нас Гаграа. Даара иԥсыҽны иқәгылеит Очамчыра араион, Тҟәарчал араион. Араҟа сара сзааҭгылар сҭахуп аматериалтә-техникатә база. Аспартакиада аҟны, иаҳҳәап, ашколқәа рҟны. Ашколқәа абаҩрҵәыра еимадоуп дара, ахәыҷы спортшколақәеи абаҩрҵәыра урокқәеи еимадоуп. Ахәыҷы абаҩрҵәыра ааӡара аспециалистцәа Аԥсны иазхаӡом. Апроблема ыҟоуп, ус ауп. Апроблема ыҟоуп. 152 школ ахьыҟоу, 194-ҩык арҵаҩцәа аус руеит. Убарҭ рҟынтә 99-ҩык роуп иреиҳау, иҷыдоу аҵара змоу. Егьырҭ иреиҳау аҵара рымоуп, аха испециалистцәаӡам. Нас аспортзалқәа, 97 спортзал ҳамоуп, аха урҭгьы абжакы аремонтқәа рҭахуп. 55 ашколқәа рҟны иҟаӡам аспортзалқәа. Абраҟа сара сазааҭгылар сҭахуп есышықәса имҩаԥаҳго ашкол хәыҷқәа рыспартакиада иԥсыҽны изалахәхеи Очамчырааи, Тҟәарчал. Ну, Тҟәарчал аконтингент маҷуп. Ашколқәа рконтингент маҷуп. 11 школ ҳамоуп ҳарҭ Аԥсны. Аԥсны аҵара аминистр иадгылоу, иаҵанакуа ашколқәа 11 хәыҷытә қәыԥш спортшкола ҳамоуп. Убарҭ рҟны ф-школк роуп рхатә база змоу. Егьырҭ рхатә базақәа рымаӡам. Иаҳҳәозар, Гагра араион аҵара ҟәша иаҵанакуа ахәыҷытә спортшкола хыԥхьаӡара наӡоит хԥа. Рых спортшкола рхатә база рымаӡам. Урҭ нас азыҟаҵарақәа, аҵара шәҵа ҟалоит, азыҟаҵарақәа мҩаԥырго, азыҟаҵарақәа мҩаԥысуан. Абжьаратәи ашколқәа рспортзалқәа рҟны абарҭ рурокқәа анынҵәалакгьы, убарҭ инеины уброуп рҽазыҟарҵо. Избан, уа аҭагылазаашьа ыҟаӡами уҽазыҟауҵартә, уи азоума? Мап, рхатә база рымаӡам. Рхатә база рымаӡам, аспортзалқәа рымаӡам. Убри азыноуп абарҭ ашколқәа рҟны инеины рҽазыҟарҵо. Уи иахьазын сменак алоума ишымҩаԥысуа? Аҵарақәа сменак, ҩ-сменак ашҟа ҳаниаслак, иаҳҳәап, Гагра араион ҩ-сменак ашҟа ианиаслак, абарҭ ах спортшколақәак спортзалда иаанхоит. Ну, уажә Гагреи араион аматериалтә ҭагылазаашьа уахәаԥшуа, Гагра араиони Очамчыреи Тҟәарчали узеидкылом. Гагра иахьа алшара рымоуп. Ну, х-спортзалк рзыҟамҵаргьы, абарҭ рых спортзалк ааидҵаны, спортзалк ахәыҷқәа ирымазар, уи аус иаҳа изеиӷьхон. Аха егьа ус акәзаргьы, ишышәҳәаз еиԥш, алҵшәа бзиақәа шәымоуп. Алҵшәақәа ыҟоуп. Алҵшәа бзиақәа ыҟоуп. Ахәыҷқәа даара аибашьра ашьҭахь, абри ателехәаԥшралагьы убаратә иҟоуп, аибашьра ашьҭахь даара ақәҿиарақәа аадырԥшуеит ахәыҷқәа. Агәырҵҟәыл. Ахәыҷы аспорт бзиа ирбоит. Аспорт, убригьы са изысҳәар исҭаху, абри ахәыҷытә спортшколеи азыҟаҵаҩи, абаҩрҵәыра ашкол рзыҟаҵаҩ арҭ еимадазароуп. Акы злам уаҩ дыҟаӡам. Аӡәы амузыка илоуп, иҭахуп, аӡәы асахьаҭыхра иҭахуп, аӡәы аспорт, иара аспортгьы, аспортгьы ирацәаны иҟам, анапылампыл ыҟоуп, ашьапылампыл ыҟоуп, атлетика хьанҭа ыҟоуп, убри аспециалистцәа, абаҩрҵәыра рызҭои, азыҟаҵаҩ, ахәыҷытә спортшкол азыҟаҵаҩ, абарҭ еимаданы ахәыҷы далырхроуп. Убасҟаноуп ақәҿиарақәа анаиуа. Ҳара иахьа Аԥсны имҩаԥааго, Аԥсны анҭыҵ ахәыҷқәа даара ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит, Урыстәыла уҳәома, анҭыҵ иаадырԥшуеит, ақәҿиара бзиақәа ыҟоуп. Сара абра сазхьааҭгылаз аматериалтә-техника ҭагылазаашьа имҳәакәа сагьзавсуам. Уи иӡырҩуа, ус иҳәар, ателевизор иахәаԥшуа ус иҳәар ҟалоит, абарҭ Очамчыраа ирыхьи, иҟалеи? Азҵаара иаҳҭап ахаҭарнак. Иҟалақәаз амзызқәа рацәоуп ара. Очамчыра аинвестициатә программала иаадыртит, идыргылеит ахәыҷытә спортшкола. Тҟәарчалгьы убас. Иаадыртит ахәыҷытә спортшкола, спортзалқәа еиқәыршәаны. Очамчыра араион абри аспортзал идыргылаз, ақәҵара, араион ахадара ақәҵарала ииаргоит аспорт комитет ҳәа изҿу аспорт уахь ииаргоит. Уи азмырхаӡакәа, ахадара, Очамчыра араион ахадара абри аспортшкол ирымазгьы аҵара аҟәша иааҭхны аспорт комитет ашҟа ииргон. Уи ибзиоуп, уи ииргазаат, алҵшәа ыҟазар. Уаанӡа Очамчыра араион, исгәалашәоит, командала аихшьаалақәа аныҟарҵо, Очамчыра араион ахԥатәи аҭыԥқәа анааныркылоз ыҟан. Аԥшьбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа анааныркылоз ыҟан. Уажә иҳаҩсыз аспартакиада аҟны иааныркылеит, аҵыхәтәантәи аҭыԥқәа ааныркылоит. Араҟа сазааҭгылар сҭахуп Тҟәарчал, имҳәашьагьы савсуам. Тҟәарчалтәи хәыҷытә қәыԥш спортшкола. Тҟәарчал идыргылеит, ишыжәдыруа еиԥш, даара ибзианы, абри аинвестициатә программа инақәыршәаны, ахәыҷытә, иҭасҳәахуеит, ахәыҷытә қәыԥш спортшкола ахьӡын. Иҟаҵаны ианаалга, ахәыҷытә спортшкола ииргоит аспорткомитет ҳәа изышьҭоу ашҟа. Ииргеит, аха арҭ ахәыҷқәа азыҟаҵара рҽабазыҟарҵо? Убри инамаданы, аспартакиада аҟынгьы убарҭгьы амҵышәымпыл, инапылампыл рҽазыҟаҵоз рымамызт, иааныркылеит аҵыхәтәантәи аҭыԥқәа. Уи азмырхаӡакәа, абри аспортзал анапылампыли, амҵәышәымпыли, атеннис иахасуа, убраҟа идыргылт аринг. Абоксиорцәа рзын аринг. Абри сара сааины абраҟагьы исҳәахьеит, ашкол, аспорт адунеи ицаны, иҭыхны, зныкымтәи-ҩынтәымкәа иаҳдырбахьеит. Уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит ани аринг, аринг ықәыргыла ҟалоит аицлабрақәа аныҟало. Аицлабрақәа раамышьҭахь аринг наганы шьыжьы еиуаргылоит. Амҵәышәымпыл, анапылампыл урҭ ируҭароуп. Иахьа уажәраанӡа абни аспортзал аҟны иҟоу аринг уаҳа иаҳзықәымгеит. Уа иҟоуп, ишгылац игылоуп. Ҳаишьыри, бзиоуп, ирылалоит, абоксиорцәа рзыноуп ишыҟоу. Абоксиорцәа аспартакиада аҟны аҵыхәтәантәи аҭыԥ ааныркылеит. Нас иара лҵшәас иҟеи, изыргылеи, иҟалеи? Ари ҳа ҳсистема аҟны иҟазар, аҵара аҟәша ашҟа иҟазҭгьы, усҟан иӡбхон, аколлегиа аҟны иҳаӡбон, акы аҟны икылаҳгон, аха абас иахьа абас ауп аус шыҟоу. Сара иара еиҭа исҳәар исҭаху, Очамчыра ахәыҷытә қәыԥш спортшкола иҟаз ииаганы администрациа ашҟа ииаргеит. Ахәыҷытә спортшкола асистема аԥсахра азин змоу Аԥсны аиҳабыра роуп. Аҵара аҟәша ахәыҷытә спортшкола рымаӡамкәа аспартакиада аҟны аҭыԥс иаанаркылои? Аҵыхәтәантәи. Ус изыҟалеи, аҭак ҳашәҭозар акәхап, избан ус еиԥш аҭагылазаашьа изыҟалеи? Аслан Кәтиа-иԥа иашаны иазгәеиҭеит, абар хәышықәса ауп ахәыҷтәы спорт школ аҵара аҟәша иаҟәыҭханы иҟеижьҭеи. Уи дара иалкаау, нас, ишԥасҳәари, дара рхатәы бухгалтериа дара ирымоуп, дара рхарџь-рԥарџь зегьы, нас, дара рхы иақәиҭны убас иҟоуп. Ус, аҵара аҟәша иаду убриоуп, нас, аҵаратә процесс ашьклаԥшра, ахылаԥшра, аха егьа ус акәзаргьы, ас аимадара аныҟамлалак, аус еицурагьы иуадаҩуп, ҳәарас иаҭаху. Уажәы аспартакиада араионтә харҟәшьеит, нас уаҟагьы зхы алазырхәыз ҳа ҳашколқәа рҿы иҭоу аҵаҩцәа роуп уахьгьы иныҟәо, нас урҭ роуп уагьы асекциақәа мҩаԥысуеит, урҭ русура цәгьоуп ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом, аха нас иаҳа еиӷьын, ҳәарас иаҭаху, унапаҵаҟа иҟазар иаҳа ахылаԥшрагьы, аха уа хәыда-ԥсадоума ахәыҷқәа рҽазыҟарҵо, иаҳҳәап, ишԥоу аҭагылазаашьа? Уа хәыда-ԥсада адагьы ахәа хшәааны иахьныҟәо гәыԥқәакгьы ыҟоуп. Аҵара аҟәша ианамаз уи хәыда-ԥсада? Аиеи, аҵара аҟәшаҿы ианыҟаз, ахәԥсра аҳәынҭқарра азыҟаҵаҩцәа аҳәынҭқарра ауалафахәы рнаҭон, уа аԥара хшәаара абаҭахыз, аха уажә ус иҟоуп. Аха егьа ус иҟазаргьы, нас, уи аспорт школ аҿы еиҿкаау асекциақәа ирылахәу ахәыҷқәа ҳара ҳҵаҩцәа роуп, нас, иахьынӡауа, нас, аимадара дара. Абаҩрҵәыра аганахьала арҵаҩцәа зегь шәызхума шәраион аҿы? Ну, арҵаҩцәа зехьынџьара ашкол цыԥхьаӡа иҟоуп, аха аԥхьан, Аслан Кәтиа-иԥа ишазгәеиҭаз еиԥш, иара иҷыдоу абаҩрыҵәратә факультет иалгахьоу даара имаҷуп, аԥышәа змоугьы ыҟоуп арҵаҩцәа, иара иалымгацкәангьы, аха гәык-ԥсыкала аус зуа рацәаҩуп, аҿарацәагьы иаҵагылаз даара уреигәырӷьаратәы иҟоуп. Шәара иазгәашәҭеит ахимиа, агеографиа уҳәа, уи зыхҟьаз ҳәагьы шәгәаанагара шәҳәеит, хымԥада, аха ииашаҵәҟьаны даҽакгьы азгәашәҭеит, абри аолимпиадақәа ирылахәуп, аха аиааирақәагьы ргаӡом ҳәа, уи шԥа иаҳҳәап, зынӡа иаиааиуа дзыҟамлои аолимпиадаҿы? Далахәызар иаҳҳәап, убырҭ уааҵәҟьа иаҳа, нас, ишԥалышәкаауеи? Сара сгәаанагарала, араионқәа рҟынтәи иаарышьҭуа, нас уа ианымҩаԥырго, иаҳа ирыԥсыҽны имҩаԥыргазар ҟалоит. Уа иаиааит ҳәа иаарышьҭыз роуп ҳара иҳадаҳкыло, аха ҳара ҳҿы аиааира рзымгеит. Сара сгәаанагарала, араионқәа рҿы иҵегьы аус адырулароуп абарҭ ахәыҷқәа араион ахь антәи иаарышьҭуа ареспубликатә олимпиадахь иҵегьы иазыҟаҵаны, аҩаӡара иҵегьы иҳаракны иахәаԥшызароуп араионқәа рҟынтә. Избанзар, ҳара ари иацы акәым, иахьа акәым имҩаԥаҳгоижьҭеи ирдыруеит, ҳара имҩаԥаҳго олимпиада амаҭәар иарбанызаалакгьы, нас аматериал шышьақәгылоу. Убри аҟынӡа аҩаӡара ахагаланы убас араионқәа рҿыгьы иазхәыцроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, уи иашоуп, нас ахыԥхьаӡара ҟалап ҳәа иаазышьҭуагьы ҟалоит. Нас ичмазаҩын ҳәа инымаауагьы ыҟоуп, абра иазгәасҭеит, нас 828-ҩык аҟынтәи 465-ҩык роуп иааиз ҳәа, 71-ҩык ахәыҷқәа мааиӡеит ареспубликатә олимпиадахь. Убри са сгәаанагарала араион аҟынтә иаарышьҭит, уа иаиааит ҳәа, аха ара нас ичмазаҩхазгьы ҟалеит, уи иашоуп, аха егьырҭгьы нас уа ҳахьцо ҳазымиааиргьы ҟалоит ҳәа имаауагьы ыҟоуп урҭ ахәыҷқәа. Сара сгәаанагарала, абарҭ араионқәа рҿы, ашколқәа рҿы иҵегьы аҩаӡара шьҭыхны амаҭәарқәа рҿы аус адырулароуп, акружокқәа роума, аԥхьан исҳәан еиԥш, апрофильтә классқәа роума. Нас саргьы ашкол аҿы 15 шықәса аус зуан аибашьра ҟалаанӡа, уи акружокқәа еилкаап, уажәы хәыда-ԥсада аӡәгьы иҭахӡам амҩаԥгара, аха нас ахәыҷы ибзианы аҵара зҵоу, абри аҩыза аҟыбаҩ змоу ахәыҷы уицхраароуп. Сара аурокқәа рышьҭахь Вахтанг Фоҭа-иԥа, амц сҳәар иоурым, нас саргьы Очамчыра араион аус зуан, ахәыҷы бзиақәа иаанкыланы, уи азы ҳара аҭаацәа иҳазыршәомызт, араион иҳазнашәомызт, аха иазыҟаҳҵон. Усҟан ахәыҷқәа иалҳаргаз, нас аматематика афакультет иалганы ахьтәы, ну, аҟаԥшь диплом ала иалгаз ыҟоуп, ирацәаҩны економически аганахьала иҭалаз ыҟоуп. Убри зегьы, нас, ари аурок мацара акәымкәа, анҭыҵгьы аус адаҳулон азыҳәаноуп. Убри азы арҵаҩцәа рахь аҳәара ҟасҵоит. Ахәыҷы ибзианы изыцааиуа амаҭәар иарбанызаалакгьы, уи математика зегьы ирыцааиӡом, аха иҟоуп аӡәы аԥсуа бызшәазы дыбзиоуп, егьи химиазы дыбзиоуп. Убри ахәыҷы далкааны, убри нас иазымԥшыкәа, абри акружок азы ҳауама ауалафахәы ҳәа акәымкәа, ахәыҷы дазыҟаҵалазар, алҵшәа бзиа роуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас уи иара арҵаҩгьы ихьӡ ҭнагоит. Нас иаԥхьаҟа заслуженныйра иаҳҭома, высшая категориа иаҳҭома, усҟангьы ҳацклаԥшуеит ахәыҷқәа олимпиадаҿы иааиз аӡәыр имоума, егьиума. Нас убри азы арҵаҩы ахәыҷгьы дицхраароуп, иаргьы ихы аус адиулароуп иҵегьы ҳәа убригьы агәаанагароуп. Нас уи хымԥада олимпиадахь ирышьҭуа уи шьҭа заа дырдыруеит азыҳәан аус идырулозар акәхап, хымԥада, хымԥада. Аус идулатәуп. Аха абри ашколтә программа, ажәакала, ашколтә программа мацара азхаӡом олимпиада ухы алаурхәырц азыҳәан, усоума? Иашоуп, иазхаӡом, избанзар ари инарҵауланы. Математиказы. Аха уи иабанӡа иашоу, иаҳҳәап, уа дахьнеиз ашколтә программа анаҩсангьы иҵегьы иуадаҩу адҵақәа иоуит ахәыҷы. Мамоу, апрограмма аҩныҵҟа иҭагӡаны, аха аҩаӡара ҳаракны, иаҳа инарҵауланы идыруазароуп иҵегьы. Иаҳа ирхьанҭаны. Иацышәҵарц шәылшоит шәаргьы шәгәаанагара. Сақәшаҳаҭуп, апрограмма ҳҭымҵӡеит, ҳәарада, иара аԥсуаҿгьы. Апрограмма ҳҭымҵӡеит, аха азҵаара ақәыргылашьа иаҳа иҵауланы иҟоуп, ахәыҷы дырхәыцратәы, ихәыцшьа еилукааратәы. Нас ҳара ҳҿы аҵыхәтәаны иҟан, иара ихала ахыҭҳәаа, иара ихала еиқәиршәо, еиҳараӡак уи иара 10 баллкгьы амоуп. Убраҟоуп ахәыҷы дахьубо, ихәыцшьа, иҩышьа, иибо, иаҳауа, иара ихатәы гәаанагарала ашьақәыргылашьа ахьубо убраҟоуп. Нас, абраҟа, нас, ахәыҷқәа, ҳәарада, шәаргьы ижәдыруеит, ашәҟәыԥхьара азыҳәан имаџьанаха зыҟоуп, ашәҟәы уамыԥхьакәан, ашәҟәы аматериал ахаҭа ҭоумҵаакәан. Ну, еиҳарак сара уажәы аԥсуа литература аганахьала исҳәозар, ашәҟәыҩҩы ииҩыз уадтәаланы иҭҵааны иумҵакәа хыхьла азҵаара узыҟаҵаӡом. Ашәҟәоуп, ахәыҷы иоума, аду иоума, адырра узҭо, ухәыцшьа зԥсахуа. Абри ашәҟәыҿы аԥхьара маҷк иахьатәи ҳшколқәа рҿы, Аԥсны мацарагьы акәымзар ҟалап, апроблема ыҟоуп. Убырҭ радԥхьалара азыҳәан, ашәҟәы радԥхьалара азыҳәан, Полита-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, акласс нҭыҵтәи аусура, акружок. Араҟа, нас, интерес измоу лҳәеит Полита-иԥҳа, аха арҵаҩгьы дрыцҳауп. Еиҳаракгьы шәахәаԥши уажәы ақалақь школқәа рҿы, ҩ-сменак аус руеит аԥшьбатәи ашкол аҟны. Асааҭ 9 рыбжазы инеиз уаха асааҭ 6 рзы иалго. Ахәыҷқәа абри аҩнуҵаҟа ашьҭыбжь, аҩнуҵаҟа иҟоу аҳауа, абри зегь рыхганы акласс аҿы 40-ҩык еиҳаны иахьтәоу ыҟоуп. Уи ана хҩы-ԥшьҩы акласс аҿы изызтәоу арҵаҩы иузеидкылаӡом. Ҳәарада, рџьабаа рацәоуп. Ус анакәха, иара акружок азыҳәангьы ахә ҳшәеит ҳәа аҳәынҭқарра акымзарак ахьӡуп. 40-ҩык ахьтәоу ахәыҷқәа алҵшәа маҷуп шәҳәеит, аха иҟами ахәыҷқәа ақыҭа школқәа рҿы иаҳҳәап, рхыԥхьаӡара ахьмаҷу ахәыҷқәа, уаҟа алҵшәа зыҟами иаҳҳәап. Шәгәы ишԥаанаго? Ус еиԥшгьы ҳамами аҭагылазаашьақәа? Сара сгәаныла уи саргьы сазхәыцхьеит, алҵшәа ыҟаӡам, аиаша шәҳәеит. Саҭашәымҵан, ус иаахтны сызҵаара ыҟазаргьы, аха. Иара усоуп ишыҟоу. Аха араҟа арҵаҩы лҭакԥхықәроуп араҟа иҟоу. Лҭакԥхықәра лаҟәуп ауп иаанаго, даҽакала иузыҳәаӡом. Уи акы, ҩбагьы ишыҟоу, нас, хәыҷык зыбӷа иҵыхшәа иҟоу ақыҭаҿы ахатәы машьынақәа рымоуп, иақәыртәаны иргоит, иаанхо, нас, ус ҳҳәар, ақалақь ахь иргоит. Иҵасым, аха, нас, умак, материалла иеиԥшым рҭаацәа рхәыҷқәа роуп еиҳарак ашкол аҿы инеиуа, ус ахьыҟоугьы ауп, иахьабалак ус иҟоуп ҳәа аҳәара иашаӡам, Аматериалтә ҭагылазаашьа аҵарадырра ианымԥшыроуп, саҭашәымҵан. Материал, нас, ианыԥшуаз, ахәыҷы дазыҟаҵамкәан ашкол аҿы дымнеиуеи. Егьи иазыҟаҵоу иаҳа ақалақь аҿы иаҳа, нас, алагарҭатә, азыҟаҵаратә класс ҳәа рымоуп, егьи рымоуп, егьи. Убри ианцалак иаҳа аҵара рҵошәа ргәы иабоит аҭаацәарагьы. Аха сара абыржәы исзыӡырҩырц, исҳәарц исҭаху ақыҭаҿы, ақыҭа аԥсҭазаара, ауаҩы дшааӡо, аԥсуа дшааӡо, иламыс, ипату, дызлоу ижәлар рнаалашьа, апату рықәҵашьа, абри иаҳа дааӡоит ахәыҷы. Аринахыс иара иҵарадырусоуми зегь ҳшалгаз, ҵарадырра агәаҳәара иманы. Далгар, нас иациҵоит идырра. Абри еиӷьу џьышьа, дрылԥсааны 40-ҩык, ахәыҷы акласс бзиоуп ҳәа днаган дрылуартәар ухәыҷы, 40-ҩык дрылԥсаан дтәазар аҵкыс, иқыҭаҿы дыҟазар, иқыҭаҿы иибо, иаҳауа ақыҭа аԥсҭазаара далааӡазар еиҳа ауаҩра илҵуан. Иацышәҵарц сҭахуп, нас, ақыҭа школқәа еиҳараӡакгьы, нас, аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу, иҵегь еиӷьу алҵшәақәа ыҟазар аума? Ақалақь аҿы иаҳа еиӷьуп ҳәа уҳәозар, ара, нас, ақалақь аҿы иаҳа ауаа ирку, ирышьҭуа, иаҳа рҭагылазаашьақәа злеиӷьу ала, ашколтә программа иақәгәыӷны иҟаӡам урҭ, арҵаҩцәа рҿы рҽазыҟарҵоит. Аха рыцҳарас иҟоу амаҭәарқәа, англыз бызшәа, Аԥсны аҭоурыхоума, агеографиоума, ахимиа, аха сара сыздырам ҵаҩык аԥсуа бызшәеи алитературеи рҿы арепетитор ахьиныҟәо ҳәа. Сара сыздырам дысымбац. Уи ақалақь школқәа рҿы иҟоуп, ақалақь аҿы иҟазар акәхап, аха егьырҭ нас, иара ақалақь, еиҳарак ақалақь школқәа имаҷҩымкәа абрахь Аҟәаҟа мчыбжьык ахь знык, ҩынтә абрахь иаауеит. рҽазыҟарҵоит, нас уи ҳәарас иаҭахуи, ашколтә программа ирнаҭо азхом ҳәа иԥхьаӡаны. Уи шәаргьы ус ишәыԥхьаӡома, иаҳҳәап? Ашколтә программа, нас, маҷӡак, иахьа зегьы ишәҳәоит, иԥсыҽуп, иагу ыҟоуп ҳәа, нас, иҟаҵатәу имаҷӡак шәгәаанагарақәа аартны иҳашәҳәарц сҭахуп, иԥсахтәу, иаҳҳәап, апрограмма уадаҩума, мамзаргьы арҵаҩцәа иҵегь иазыҟаҵатәума? Апроблемақәа иҟоу хәыҷык иаартны ишәҳашәҳәарц сҭахуп, зегьы уи азы ҭагылазаашьа шәымоуп. Абызшәа азымдырра даара ирԥырхагоуп арҵаҩцәа. Уи нас уахь ҳаланагалоит, иахьакәым иҵаулахоит акәымзар. Актәи акласс аҿы иаарго ахәыҷқәа 40-ҩык рҿынтәи хәҩык-фҩык роуп иуҳәо аҭак азҭо. Убри ахьысҳаны хадара злоу ашколтә ҵараҿы, сара сгәы ишаанаго, азыҟаҵаратә класс, алагарҭатә классқәа роуп. Акы инаркны ԥшьба рҟынӡа. Аҷҷыҳәа даԥхьо, дзыԥхьаз еиликаауа, ииаҳаз иҩуа. Данузымааӡа, ахәбатәи акласс апрограмма ҳаракуп, уи ишақәнаго иҟоуп, нас, уа акык-ҩбак иуадаҩу алашәаргьы, апрограмма џьаӷьыр ихарԥ ишамихуаз импыҵанҵәеит ҳәа, апрограммақәа есымша еилаурҟәуа, убри иҳаракузароуп, амала нас ҩымҭақәак уԥсахыр ҟалоит, ҵакыла еиҳа ибеиоугьы ауп акәымзар, еиҳараӡак алагарҭатә классқәа рҿы арҵаҩы иҟалҵараны иҟоу, лара илымоу апрограмма дахысроуп арахь илҳәо ахәыҷы иаҳаӡоу. Еиҳарак ақалақь школқәа рҿы проблема дус иҟоу абри ауп. Еицәамхозар, еиӷьхаӡом. Насгьы сара гәалас исымоу, абри сымҳәаргьы сзычҳаӡом, рхәыҷқәа наган аурыс школ иарҭо. Ԥшь-класск рҿы ианнеилак, ани аԥсуа аттестатгьы иаҳа, аԥсуара иаҳа еилибакаара ауаҭәанхагьы иаҳа иҟоуп ҳшколқәа рҿы. Ииаганы ахәбатәи акласс аҟны, ма афбатәи, ма быжьбатәи дааганы аԥсуа класс аҿы длыртәоит. Ани маҭәар заҵәык ԥсышәоуп, еимҵаргьы егьаурым ҳәа. Абарҭқәа ҟамлароуп. Ҭамлеи аурыс школ, уа далга. Сара сгәанагарала, апроблема зыҟоу апрограмма уи ақалақь школқәа рҿгьы, ақыҭа школқәа рҿгьы, араион цыԥхьаӡа зегьы акоуп, нас ақыҭаҿы иаҳа ирҵоу араион, са сгәанагарала, арҵаҩцәа рзымхара абри ҳԥырхагоуп. Статистикала иаҳгозар, 500-ҩык рҟынӡа потребность ҳәа захьӡу, уи иаанагоит, нас, аус зуа апенсионерцәа, насгьы занааҭ ала акәымкәа аус зуа, иаҳҳәап, аибашьра ашьҭахь арҵаҩцәа азымхара азыҳәан иаҳган, уажә 30 шықәса ҵуеит, аха иара уи атәы далымгаӡац. Арҵаҩы идыррагьы уиаҟара иҳаракӡам, убри азыҳәаны абри арҵаҩцәа разымхара зегьы-зегьы раԥхьаӡа иргыланы проблема дуны иҳамоуп. Нас уи авакансиаҿы иадырбоит, уа шә-сааҭк рҟынӡа, аха азымхара уи иаанагоит, абыржәы иахьа ауниверситет аҿы далгар, иаҳҳәап, сара хԥа-ԥшьба маҭәар сымоуп, иаҳҳәап, да, сара аматематика салгахьеит, аха арҵаҩы дахьыҟамыз агеографиа сырҭеит, иаҳҳәап, аинформатика сырҭеит, аҭоурых сырҭеит. Арҭ, нас, ишахәҭоу егьырҭ амаҭәарқәа сыздырӡам, аматематика. Аха ус имҩаԥызгоит, иҭацәӡам. Аха аспециалист данааи, егьырҭ амаҭәарқәа сара истәқәан сымхны ирҭароуп аспециалист. Аха даҽа ганкахьала иаҳҳәозар, ауниверситет ахь еиҭалода апедагогикатә факультет аума, егьырҭ апедагогический специальностқәа рахь ицо даараӡа имаҷуп, ашкол ахь иалгаргьы ашкол ахь ацара рҭахӡам. Уажәы ҵыԥх ашәҟәы Алеко Гәарамиа инаишьҭны апрезидент иахь, нас убри анализ азура снапы ианырҵеит, нас 2000 шықәса раахижьҭеи изымгац, даара адипломқәа зымгац даара ирацәаҩуп, избанзар, ҩышықәса ашкол аҿы аус рымукәа ирырҭаӡомызт адипломқәа. Убри аҟынтә ашкол ахь имцаӡеит, рдипломқәагьы рҭахӡам, убраҵәҟьа ишьҭоуп. Нас арҵаҩы ипрестиж шьҭыхтәуп, аулафахәы алоума, ҽак алоума, сыздырам, абри арҵаҩы изанааҭ пату иҵегьы ақәҵаны иҟазар, ицогьы иҵегьы ирацәахап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри акадрқәа рызҵаара мӡбакәа, школқәа рҿы ишахәҭоу аҭагылазаашьа зыҟалаӡом. Уажә иаҳҳәап, аԥхын учитель года ҳәа имҩаԥааго аҵара аминистрраҿы информатиказы имҩаԥаҳгараны ҳаҟан. Нас иаҳзаарышьҭит араионқәа рҟынтәи 20-ҩык. Нас информатика мҩаԥыргаӡом, имҩаԥызго Урыстәылантәи дзааӡом, математикеи физикахьи иадышәҵаз сасны аилкаара саналага, убарҭ 20-ҩык рахьынтәи математикагьы аӡәгьы иҭиуамызт, физикагьы аӡәгьы иҭиуамызт. Аӡәы англыз бызшәа дырҵаҩуп, егьи аиҵбыратәи класс дырҵаҩын, абри акомпиутер хәыҷык лдыруеит ҳәа илырҭеит амаҭәар. Уи ишахәҭоу урок ахаангьы лзымҩаԥгараны иҟаӡам. Абри аҩыза аҭагылазаашьақәа рацәаны иҳамоуп, егьырҭ амаҭәарқәа рзыҳәангьы. Имаҭәарцыԥхьаӡа иахәҭоу арҵаҩы дҟалаанӡа ахәыҷы адыррақәа ишахәҭоу иоуӡом. Уажәраанӡа ус шәҳәеит, нас сынтәа ҩышықәса, хышықәса ҵуан, аматематиказы иаиааиуа зыҟаӡамызт олимпиадақәа ҳәа. Избан аматематика иахьа уи, ҳҳәап, аекономика хырхарҭала ицо ирҭахуп, нас аматематика ахьырҭаху даараӡа ирацәоуп, уҩыза шԥаҟалеи аҭагылазаашьа? Зегьы ирыцааиӡом. Еилкаау усуп, уи хымԥада, аха. Ирыцааиӡом, иашоуп, нас уи саргьы схаразар ҟалап, нас уи ара ателевидениаҿы иҳәатәым, аха сгәамбзиара иахҟьаны ҩышықәса саган аусура, нас ушьҭа ҩышықәса ҵуеит иаҳа сҭышәынтәалан аус зуеижьҭеи, Иагьаныԥшит, ианыԥшит ҳәа сгәы иаанагоит, усҟан сыҟамзаари, нас аусура сыхынҳәра ианыԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы дара ахәыҷқәагьы, сара аҵара аминистрраҿы 15 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, вот ажәбатәи класс ахәыҷык сихцәажәар сҭахуп, дгрекуп иара, иан дырҵаҩуп аматематиказы. Нас сиҿцәажәон, ус иара амаҭәар иазкныгьы адҵақәа исҭан, уи еиԥш ихәыцуа хәыҷы дыҟан шықәсык, ажәабатәи ашкол аҿы Багаԥшь хәыҷык. Ажәбатәи акласс олимпиада даналахәыз, ажәбатәи аниаҩс, ажәабатәи сыҭ иҳәон убригьы. Иахьа Москва МГУ аҿы алекциақәа дрыԥхьоит рҳәеит. Абас иҟоу ахәыҷқәа маҷуп. Уи аматематика зынӡа ҽакуп, уи зегьы ирзышьҭкааӡом. Нас иара абри ачымазара иҟаз, апандемиа аныҟаз, егьи уигьы ҳԥырхагахазар ҟалап, сара счымазарадагьы. Нас амзызқәа асгьы акәхарын, даараӡа сгәы снархәон, аха сынтәа, вот, уи адагьы ахәыҷқәа аматематика азыҳәан жәларбжьаратәи олимпиадақәа рахь иҳашьҭуеит, Сириус рхы алахәуп, Маикоп имҩаԥыргоит еиуеиԥшым, аӡӷабцәа рзы ассара ҳәа имҩаԥыргон, есышықәса ҩба-хԥа олимпиадахь уахь иҳашьҭуеит. Уа адҵақәа ирырҭо даараӡа иҳаракуп ҳара ҳадҵақәа раасҭа, нас ахәыҷқәа ирылшо зегьы-зегь ҟаҳҵандаз ҳәа иалагоит, аха ирзымҳасабуагьы даараӡа ирацәоуп. Убри зегьы-зегьы аус адулара аҭахуп, иашоуп, аха, ишысҳәаз еиԥш, иаҳҭахуп афизика-математическа школ ҳәа. Абри аҩыза ыҟазар бзиоуп Аԥсны. Нас уи ақалақь аҿы аҵаны акы акәымкәа, ареспублика аҟынтәи ахәыҷқәа зегьы адыԥхьаланы. Избанзар, убра Маикоп ианаҳго, иаҳбоит ҳара ахәыҷқәа зегьы убри аҩыза ашколқәа рҟынтә иааз роуп. Ҳара ус акласс аҿы аурокқәа рҿы ирҵаз ала ҳәа ахәыҷқәа наҳашьҭуеит. Сынтәа имҩаԥыргон Сириус астрономиазы, англыз бызшәала акәын иара адҵақәа шрырҭоз, уагьы ахәыҷқәа даараӡа ибзианы рхы аладырхәит. Нас аурыс бызшәа азыноума, Артек ирышьҭит, егьит, ахәыҷқәа даараӡа аталант змоу ахәыҷқәа ҳамоуп, аха аус рыдуларатәуп иҵегьы, аус адулара. Акы заҵәык исҳәарц исҭаху, иахьа иахәҭоу алҵшәа ҟаларц азыҳәаны аурокқәагьы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхы иархәаны аҿыцрақәа адунеи аҿы нас иаԥырҵахьоу, аха ҳара ҳарҵаҩы, ара аклассӷәи амели рыда, амели ада акгьы анимам, уи аҩыза алҵшәақәа, ҳәарас иаҭахузеи, изаарԥшӡом. Аха иахьа егьа ус иҟазаргьы рҽазыршәоит, ара нас аҵара аминистр роума еиуеиԥшым аиҭазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит, рзанааҭтә ҟазара еиздырҳауеит, нас џьарак итәаӡам, аха аматериалтә база иԥсыҽуп ҳәа уҳәар ҟалоит. Иаҳҳәап, аҭоурых ахсаала, аҭоурыхтә хсаала ыҟаӡамкәан арҵаҩы аурок шԥамҩаԥигари, уи, убарҭ убрахьгьы ҳмаџьаноуп, иҳагуп. Егьырҭ нас, ахимиа, абиологиа ҳҳәозар, асовет аамҭазы нас аус анаҳуаз, алабораториақәа ыҟан, ахимиа иазкны ареактивқәа зегьы уахкы уҭаху, иахьа акы заҵәыкгьы ааӡам урҭ реиԥш иҟоу. Жәаҳәарада, нас, амаҭәарқәа рҿы уи иашоуп, еилкаауп, аха ахәыҷы игәабзиарагьы даараӡа ихадоуп. Абри зеиԥшроу иаҳҳәап, рымаха-рышьаха, уа иҩроуп, иԥароуп ахәыҷқәа зхалазырхәуа. Уи уахь инеиуа иалрыԥшаауа роуп, аха иааидкыланы иаҳҳәозар, иахьа ахәыҷқәа ргәабзиара иахышәҳәаауеи? Нас ҳазегьы ателехәаԥшра ҳахәамԥшуеи? Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ахәыҷытә қәыԥш спорт аҩаӡара ҳаркхеит. Аԥсны ахәыҷытә қәыԥш спортшколақәа рааӡамҭацәа аӡәырҩы Урыстәыла аԥхьахәқәа ааныркылоит. Нас ҳара Урыстәыла ҳазхарц ауп акәымзар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа џьа ҳцаны егьины алҵшәақәак ҳзааго ҳаҟаӡам, аха Урыстәыла имҩаԥысуа аицлабрақәа рҟны даара рхы бзианы иаадырԥшуеит ахәыҷқәа. Абри гәырҵҟәыл змам аӡәы дыҟаӡам. Ахәыҷы аӡәы асахьа ҭахоит, дазҟазоуп, аӡәы амузыка, аӡәы аспорт. Ари аспортгьы ахәҭақәа рацәоуп. Аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны аҵара аминистр иаднакылон 17 спорт хкы. Аха иахьа имаҷуп. Абри арҵаҩы, абаҩрҵәыра рызҭо ашколи ахәыҷытә қәыԥш спортшкола азыҟаҵаҩи абарҭ еимадазароуп. Сара араҟа сазааҭгылар сҭахуп, ашкол хәыҷқәа рыспартакиада адагьы ҳара аҵара аминистрра имҩаԥаагоит арратә спорт хәмарра аиааира ҳәа. Абри аибашьра ашьҭахь ҳалагеит. Даара ицәгьын аибашьра ашьҭахь арра спорт хәмарра. Урыстәыла аҳәынҭқар ду ихыбгалеит. Абри амаҭәар арра азыҟаҵара иаԥырхт. Аха ҳара ҳҟны ахьӡ ҳаԥсахт акәымзар, агәҭа аанҳажьит. Ахәыҷқәа даара бзиа ирбоит ахысрагьы, ҳнарбеит уи ҳарҭ. Актәи арратә спорт хәмарра 2002 рзыҳәан ҳалагеит ҳара. Убасҟан ахәыҷқәа иршәаҳҵоз арра формаҵәҟьа ҳамаӡамызт. Ус ҳалагеит ҳара. Уажәы ҵыԥх имҩаԥаҳгаз 17-тәи арратә республикатә аспорт хәмарра еиҿаурԥшуазар, даара угәы иаахәаратәы иҟоуп. Шаҟа иԥшӡаӡа ар маҭәар иршәу аума, ацәырҳәа рықәгылара аума, дара имҩаԥырго аусқәа роума, даара угәы азҳаратәы иҟоуп. Абри арра спорт хәмарра аҵара аминистр имҩаԥнаго алҵшәақәа ыҟоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избан акәзар, абраҟа ирылахәқәоу ахәыҷқәа аӡәырҩы иреиҳау арратә училищеқәа роума, академиақәа иалганы иахьа атәылахьчара аминистрра аҟны аус руеит. Ари ҳарҭ иҵегь апрограмма иҟоу, апрограмма аҟны иҟоуп уа ахысра, автомат аимхра, аибыҭара, аиԥхныҩлара, ҳарҭ есышықәса иазҳарҳар ҳҭахуп. Сынтәагьы мҩаԥаҳгараны ҳаҟоуп. Уажә ҳазҿу, ҳазну амза азыҳәан, 26 рзыҳәан ҳалагоит, мызкы инарзынаԥшуа имҩаԥысраны иҟоуп 17-тәи ареспубликатә ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Уа иҟоуп 14 спорт хкы. Аартра мҩаԥысуеит ареспублика стадион аҟны амза 26 рзыҳәан, асааҭ 3 рзыҳәан. Убраҟа ааԥхьара шәызегьы шәысҭоит, ахәыҷқәа ҳдырбап, шықәсык аҩныҵаҟа қәҿиарақәа ирымоу, ишазыҟаҵоу, азыҟаҵацәа бзианы изыҟаҵоу убасҟан иаҳбараны ҳауп. Ажәакала, аспорт аганахьала даара арҵшәа бзиақәа ҳамоуп, излашәҳәо ала, уигьы гәахәароуп, хымԥада. Нас анаҩстәи ҳазҵаара, абри аҵаҩы олимпиада зхалазырхәуа, нас иаахтны иаҳҳәозар, феидас изалуа иаҳҳәап. Анаҩс уи еилкаауп, нас акы иҽаназыҟаиҵо, адыррақәа иҵегь иԥшаауеит, џьара акы даԥхьоит, аинформациа еизигоит, Иара ихазыҳәан уи даараӡа ибзиоуп, хымԥада, аха анаҩс иаҳҳәап, олимпиада даиааит. Абри дахьҭало иреиҳау аҵареиурҭаҿы џьара акыр иҟоума, иаҳҳәап? Стимулк аҳасабала ус акыр ыҟоума? Олимпиада иааизар, Аксентьевна ишылҳәаз еиԥш, анкьа аимадара ҳаман ауниверситети ҳареи, ауа ԥышәарада ирыдыркылон, уажә иаҳҳәап, математиказы иааиз физмат ахь дрыдыркылон, убас егьырҭ амаҭәарқәа рзыҳәангьы. Именно арҵаҩратә ахь. Аха уажәы дара рхаҭа имҩаԥыргоит олимпиадақәа, убри азы нас хазы урҭ, ҳара есышықәса олимпиада иаиааиз ахәыҷқәа ажәбатәи, 11-тәи классқәа аԥышәарақәа имҩаԥаҳго рҿы иаиааиз убри амаҭәар азы ихы дақәиҭны иҟаӡам. Аԥышәарақәа иҭиҵон. Аԥышәара иҭиҵон, нас убри сынтәагьы ус иҟалозар акәхап, арҭ ашықәсқәа ус иҟан. Ус еиԥш шаҟаҩ шәымада ахәыҷқәа, иаҳҳәап, сынтәа амаҭәар, убас олимпиадаҿы иааины аԥышәарақәа рахь имнеиуа? Иҟоума аҵаҩцәа? Ну, 11-тәи класс аҿы исҳәарц сылшоит, ари амедальла иалгақәогьы ҳамами, ахәыҷы, 15-тәи ашкол, математиказгьы даиааит, химиазгьы даиааит, аурыс бызшәагьы даиааит. Аԥсуазгьы даиааит. Аԥсуазы, да? Мамоу, дермануп. Аха уи лхы дақәиҭны иауӡом. Ари амедаль аиоуразы уи ҽа закәанк роуп, ҽа акы ыҟоуп, уи лҭироуп. Ус акәымкәа, нас медальла акәымкәа, ус иалго ахәыҷқәа хыԥхьаӡара ыҟоуп, 11-тәи класс, ажәбатәи класс ыҟоуп ахәыҷқәа. Аиааира зыргаз амаҭәар, амаҭәар, да. Аԥышәара рхы иақәиҭтәуп. Ҳаицәажәара хҳаркәшоит уажә. Акы сҳәар сҭахуп, зын сымазар. Шәымоуп. Абри имҳәашьа, исымҳәакәа сзавсуам сара. Абра акадрқәа роуп ус ауаҩы дазыҟаҵамзар, ихәҭоу квалификациа имамзар дызларҵаҩхои? 152 школк аҟны 194-ҩык абаҩрҵәыра рыҭоит. Убарҭ рахьынтәы 99-ҩык роуп иҷыдоу иреиҳау аҵара змоу. Ари ашкол аррақәа раанӡа дзыҟаҵарақәа ыҟан. 114-ҩык ыҟоуп. Убарҭ рҟынтә 26-ҩык роуп иреиҳау арра иалгахьоу. Аспециалистцәа азхаӡом. Ҳара иҳамоуп абраҟа уи знык аколлегиа аҟынгьы, аҵара аминистр аколлегиа аҟны знык-ҩынтәымкәа аҵарақәа ықәҳаргылахьеит, аха ус иаанхоит иаартны. Ҳара иҳамоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет. Убраҟа иҟоуп абаҩрҵәыра ааӡара азыҟаҵацәа, абаҩрҵәыра азыҟаҵацәа. Есышықәса иазыҟарҵоит, аха урҭ азхом, ашколқәа рышҟа, амзызқәа рацәоуп, ари ҳаулафахәгьы уи рацәоуп иуҳәаша. Аха убраҟа ҩ-профильтәны иҟаҵаны иҟазар, абаҩрҵәыра ааӡареи аррақәа раанӡа дзыҟаҵареи афакультет еидҵаны иҟазҭгьы, абри даналгалакгьы ахәыҷы, абри афакультет даналгалакгьы, ҩ-профильк ҟалон, иоуан абаҩрҵәыра арҵаҩы, абаҩрҵәыра арҵаҩи, аррақәа раанӡа дзыҟаҵареи рҵаҩы ҳәа иоуан, нас дспециалиступ, убасҟан абри азҵаара ӡбхон. Аха уи еиԥш иҟоу Северный Кавказ, Аҩадатәи Кавказ ареспубликақәа рҟны, ауниверситетқәа рҟны иҟоуп. Ҳа ҳҟны ари зныкымтә-ҩынтәгьы ҳалацәажәахьеит, аха ус азҵаара ус иаартны иаанхоит. Ари аспециалистцәа ус уаҩы иҳәар ҟалоит, ҳара иҳамоума аспециалистцәа ҳәа, уи иазыҟазҵо, ишԥаҳамам? Иҳамоуп, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы иреиҳау аҵараиурҭақәа, аучилищеқәа, арратә училищеқәа иалганы, академиа иалганы, атәылахьчара аминистр аструктурақәа рҟны рацәаны аус руеит аҿар, урҭ абри азыҟарҵаратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ашколтә олимпиадақәа аԥхьаҟагьы рымҩаԥгара аҿиара амоума, шәгәы ишԥаанаго? Насгьы абри аформаҿы ҿыц знеишьақәак алагалатәума, иԥсахтәу ыҟоума, мамзаргьы иҟоу шыҟоу азхома, ус иааныжьтәума, абри зегьы дасу аҭак ҟашәҵарц шәылшоит. Ари ашколтә олимпиада хеетапкны ишымҩаԥаҳгоз еиԥш, уи есышықәса имҩаԥаҳгалоит, уи аӡәгьы иаҟәихраны иҟаӡам. Нас аиҿкаараҿоума, ус амҩаԥгараҿоума, зегьы рҿы Нас хәыҷык аԥсахрақәа алаҳгалозаргьы, ус иҟоу шыҟоу иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари ахәыҷқәа рдырра аизырҳарадагьы аинтерес наркуеит. Ахәыҷқәа агәацԥыҳәара рыманы рхы аладырхәуашәа здырам, нас инзымаиааилак ргәы каҳауеит, аха ус ирҭахуп дара, аҟәаҳхраны аныҳәа иҟаӡам. Џьара зҵаарақәак рҿы аԥсахрақәа ҟамлозар, иара ишымҩаԥаҳгац имҩаԥаҳгалоит. Нас егьырҭ амаҭәарқәа рҿы сыздырам гәаанагара ирымоу, аха. Усоуп, ҳәарада, иамоу аформа цәгьаӡам, амҩаԥгашьа иамоу аформа цәгьаӡам. Абас ашкол аҿы ихы ааирԥшуеит, уаагьы иҩызцәа рҿаԥхьа, ирҵаҩцәа рҿаԥхьа далкаахар, уаагьы агәаҳәара инаҭоит, уантәи нас ақалақь ма араион ахь днарышьҭуеит, уаҟагьы ари агәацԥыҳәара ацуп, ҳәарада. Уантәи ареспублика аҿынтә иааиз уи еиҳа ихагылоу, еиҳа еиҳараку адырра ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҳамбои ҳара, ҩымш-хымш анҵлакгьы аҭаацәа роума, дара ахәыҷқәа роума, арҵаҩцәа роума, аинтерес рымоуп, иазҵаауа ҳхәыҷқәа иҟарҵеи, рҩымҭақәа, русумҭақәа иааины иангәарҭо ыҟоуп, рыхәыҷқәа агха рыхьыз гәаҭаны, нас раԥхьаҟа ирыцхраарц азыҳәан. Сара сгәаныла, иара аформа иамоу азҵаарақәа рықәыргылашьа акыр иаҳԥсахит. Нас иара аформа нхоит, аха аҩнуҵаҟа аԥыхьа уажәы иаҳа абри атест ҳасабла иҟоуп, уаагьы ҩба-хԥа ицоит афольклор, нас ицоит алитература, аҭоурых, нас ицоит асахьаркыратә литература. Абас хеетапкны еихшаны ахәыҷы ган рацәала идырра аанарԥшратәы иҟоуп. Сгәаныла, излаҟоу аформа, нас ҳарҭ аус аауеижьҭеи акыр ҵуеит, ҳазшьцылоу ицәгьам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа изламҩаԥысуа аформат уи бааԥсуп, иҽеиӡам ҳәа ҳәашьа амаӡам. Аха акы заҵәык аԥхьан Марина Ипполит-иԥҳа ишазгәалҭаз еиԥш, ашкол амаҭәарқәа рзыҳәан аклассынтә-ҭыҵтәи аусурақәа, урҭ акружокқәа роума, даҽакума, убырҭ иҵегьы аус дыруны, ашьаҭа хәыҷык ирӷәӷәаны иҟалар, арагьы, ҳәарас иаҭахуи, алҵшәақәагьы мааԥшырц залшаӡом, ҳәарас иаҭахуи, олимпиадақәа ирыбзоураны ахәыҷы илшара, ихырхарҭақәа, сеидру, зегьы аанарԥшуеит, аҟыбаҩ злоу аҵаҩцәа убоит, урҭ нас ҷыдала, иаҳҳәап, ажәбатәи акласс аҿы олимпиада ихы ахьалаирхәыз, имчхара, ихырхарҭақәа аарыԥшны, нас убри аганахьала иҵегьы аус уи абжьаратә школ далгаанӡа иҵегьы идыррақәа еихеиҳартә еиԥш арҵаҩы ицхыраарала. Ҳәарада, абри аолимпиадаҿы адыррадагьы абри ахагәрагара, ауаҩы нас дыҟоуп, ахәыҷы идыруеит, аха ҳәашьа дақәшәаӡом, аҭак аҟаҵашьа дақәшәаӡом. Убри азҵаара иқәгылоу иаахҵәаны аҭак аҭара убригьы инарҵоит, ахагәрагара инаҭоит. Избанзар, убратәи азҵаарақәа рықәыргылашьа аҭак конкретла иқәгылоу, конкретла аҭак ауҭароуп. Абарҭқәа зегьы дазыҟанаҵоит, ҳәарада, иаԥхьаҟа иҵарадырра ацҵара ауниверситет аҿоума, мамзар уаҩык иаҳасабала, ирацәаҩны ишәԥылахьеит, нас амикрофон аниҿоуклакгьы ауаҩы егьа идырра ҳаракызаргьы, убри иацәшәаны изымцәажәо дыҟоуп. Убригьы зыхҟьо абри ауаа рҿы ахӡыргара, ауаа рҿы гәаанагара аҳәара даара акыр аҵанакуеит, абри азгьы иманшәалоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит аолимпиада. Иааидкыланы сахцәажәар сҭахуп, нас, аолимпиада имҩаԥаҳгаз сынтәа аиҿкаара алоума, ус зегьы-зегьы рыла иманшәалан, иара алҵшәақәагьы ҳалацәажәозар, иҟам убри аҩыза маҭәарк аиааира ахьырымгаз ҳәа ахәыҷқәа. Џьара имаҷзаргьы, џьара еиҳаны иааизаргьы, егьа убыс иҟазаргьы, алҵшәақәа ибзиоуп, сынтәатәи ала ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Сара исҳәар исҭаху, Арсен аҵара ҟәша абра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ дыҟоуп. Ҿымҭ-ԥсымшь ахәыҷы дқәыԥш спортшкола система аҟынтә иаадхны даҽа система аҟны ишарҭаз еиԥш, ҿымҭ-ԥсымшь абрахь иааргьежьны дара рышҟа иҟарҵар, алҵшәагьы ииуеит, егьиашоуп, ахәыҷы дқәыԥш спортшкола аҵара асистема аҟны ауп иахьыҟоу. Урыстәылагьы ус иҟоуп, иахьабалакгьы ус иҟоуп. Ари аус иацхраауеит акәымзар, иаԥырхагаӡам. Хьаас иумеижьҭеи акрыҵуеит. Уи акәша-мыкәша, нас, аусура адулара цоит. Ҳгәы иаанагоит, иӡбахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зегьы ҽҳәарак-ҽҳәарак рымазар акәхап. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа ҳдырраҭара зхы алазырхәыз зегьы, ииашаҵәҟьаны, нас, арҵаҩы иџьабаагьы даараӡа ирацәоуп, адырра бзиа аҵаҩы иоурц азыҳәан уи хымԥада умтәа-умгыла шырҳәо еиԥш, аусура аҭахуп, аха ишышәҳәаз еиԥш иҟоуп алҵшәақәа, уи гәахәароуп хымԥада. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иаагоу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.